Nyamira County, Amosi Nyaribo. Nyamira County, Amosi Nyaribo. Nyaribo wa. Nyaribo wa. Naende yene ngakengi yatwa ikiranire ngakiyoba chori. Naende yene ngakengi yatwa ikiranire ngakiyoba chori. Nyamira County tomo choro mugabana Amosi Nyaribo. Nyamira County tomo choro mugabana Amosi Nyaribo. Mugabana bwa Nyamira yaitu Amosi Nyaribo rabunyare. Mugabana bwaitu bwa Nyamira Amosi Nyaribo rabunyare. Bagaka bangina n'abasaye tubwatisie Amosi Nyaribo. Bagaka bangina n'abasaye tubwatisie Amosi Nyaribo. Yeah. Mugabana Amosi Nyaribo nerebwe kutabwati obuchai. Omugabana Amosi Nyaribo nerebwe kutabwati obunyumba. Kwitira Amosi Nyaribo magenderero goika tosuke. Kwitira Amosi Nyaribo magenderero goika tosuke. Kwetera Amosi Nyaribo Nyamira County goikemese. Kwetera Amosi Nyaribo Nyamira County goikemese. Chibara neji soko chamaje Amosi temire gochirosia. Chibara neji soko chamaje Amosi temire gochirosia. Abana baita se chisukuru birasi bya ICD toroche. Abana baita se chisukuru birasi bya ICD toroche. Atemire gokonya batari kunyara boigo nechintakana. Atemire gokonya batari kunyara boigo nechintakana. Uyu mugabano ita Amosi Nyaribo unakuwa beire tugukwanira maene na alianga. Amosi Nyaribo ni gabanengia ende tebwati siasa ekero kurigiririga no muntu bwebikorwa ona nabo tuimugete tari nane mambia tumubikire kura yaito mambi saa 3. Amosi Nyaribo nere gabana ya Nyamira. Abigaili ominto no igwete na jaeri. Tubwati si umwana omita Amosi Nyaribo ngikera obona. Yondo jabangi na babu kuletie bitamba iguru bagatanga Azimio. Papa na Mata Chiwondi Jonsi 20 Urwaribo getutu mate Yari mera rogora ya masaba Yabagatanga ya na Amosi Nyaribo gai. Ewodi ya itibo ekerenyo bokeira. Magwagwa mekenene sise yabanyori nyansiongo. Nyamaiya bugichora busamaro. Bunyamatuta mana township yetu ya Nyamira. Ligo magachuba. Kemeramo na magombo. Mangamo na gesima. Yabagatanga ya na Amosi kweka. Mugabano rakonye Nyamira. Amatuka ya makabe irororo. Unanyore kiruwe muruja mario gota ikuburanya gitari. Ende togo tebanga bono rinde. Ewe ya usia seturaja kone ibintu bitaiga. Murujo gwagachire sirunga. Arima gwa kumuruje. Nagenda tekorosi geti gas box. Amosi Nyaribo naye bweka. Tutigama ngano umuntu ebikorwa
Amusinyaribo taya yokire Inegura bangina bagukwana ya Amusinyaribo Inegura bangina bagukwana ye taya yokire Wamugamo bagoteba ye Amusinyaribo Wamugamo bagukwana ye taya yokire Waitu moni bagoteba ya Amusinyaribo Waitu moni bagoteba ye taya yokire Wekere nyoigo bagukwana ya Amusinyaribo Wekere nyoigo bagukwana ye taya yokire Wamugire igo bagoteba ya Amusinyaribo Wamugwa igo bagukwana ye taya yokire Inegure mekenene bagukwana ya Amusinyaribo Mekenene bagoteba ye taya yokire Inegure kumwesise gukwanwa ye Amusinyaribo Kumwesise bagukwana ya taya yokire Wake wanyoru bagoteba ye Amusinyaribo Wanyesugo igo bagukwana ya taya yokire Wanyamaye igo bagoteba ye Amusinyaribo Wamugichoga bagukwana ye taya yokire Wamusamaro bagoteba ye Amusinyaribo Wamunyamatuta bateba ye taya yokire Itaoni siku ya itonyamira ye Amusinyaribo Waligo mayo bagoteba ye taya yokire Wagachuwa igo bagukwana ye Amusinyaribo Waketera yo bagoteba ye taya yokire Wamagombo yo bagukwana ya Amusinyaribo Wanamanga yo bagoteba ye taya yokire Wagesima igo bagukwana ye Amusinyaribo Wabangina bagoteba ye taya yokire Inegura basahe bagoteba ya Amusinyaribo Inegura bagaka bagukwana ye taya yokire Amusinyaribo aye otokonye ye Amusinyaribo Amusinyaribo aye otokonye ye taya yokire Inyamire yaitwera onekinde ye Amusinyaribo Amagenderero itayo nyamire ye taya yokire Inegura bangina bagoteba ye Amusinyaribo Inegura bagaka bagoteba ye taya yokire Inegura magwagwa bagoteba ye Amusinyaribo Inegura itibe goteba ye taya yokire Inegura niukiga gukwana ye Amusinyaribo Inegura bantu bosi bateba ye taya yokire Inegura bangina bagukwana ye Amusinyaribo Inegura niugeto goteba ye taya yokire Yesi matiangyo goteba ye Amusinyaribo Yesi matiangyo goteba ye taya yokire Nekene jukitu ya goteba ye Amusinyaribo Nekene niugeto goteba ye taya yokire Igo Agua Igo Jumuna mure igo Ebiri lyato byuka Ere bube bona dojege tiere bube Kamana naye kwekura koye nyamira gai Abande gatorojega bagwa kumunwa Lakini bikora mbiyo Umuntu tayara bakora gai Mwana unyarigo Munyagitari Agwa Igo Tenga lioka Amusinyaribo taya yokire Sani mucha jogo teba ye Amusinyaribo Saka te gogo teba ye taya yokire Ile batunga gukwana ye Amusinyaribo Siye go teba ye taya yokire Ile igure nyamire gukwana ya Amusinyaribo Ile igure nyamire go teba ye taya yokire Igura bagaka bagukwana ye Amusinyaribo Abantu banu timogirango ye taya yokire Ile murabu bagukwana ye Amusinyaribo Ya masaba ye taya yokire Wesi mogirango ye Amusinyaribo Abantu bagukwana ye taya yokire
Naigura bantu bagoteba amusinya ribo Naigura bantu bagukwana taya yokire Naigure bunyarura negoteba amusinya ribo Mugambe gukwana taya yokire Babunya koni bagoteba amusinya ribo Sarage igo bagukwana taya yokire Babunya matuta bateba amusinya ribo Babunya bagukwana taya yokire Babunya go bakwana amusinya ribo Naigura bantu igo bagoteba taya yokire Beni beni ogoteba amusinya ribo Naigure mugambe gukwana taya yokire Isi araso goteba amusinya ribo Naiguro chuchuku gukwana taya yokire Abantu bagoteba amusinya ribo Abantu bosi go bagukwana taya yokire Abantu bosi go bagoteba amusinya ribo Jeremia onundo gukwana taya yokire Waria iti bagoteba amusinya ribo Naigura abantu igo bagukwana taya yokire Kabonyo bigo ye wateba amusinya ribo Kabonyo bigo ite goteba taya yokire Kunwesize yosi bateba amusinya ribo Nga ya westi mugirango taya yokire